Dov'è? Dov'è che vai? A popolni? A popolni? Che ti piace tanto, che ti piace tanto, che ti piace tanto, che ti piace tanto. Vero? Vero che ti piace tanto questo si appeso. Oh, che bello! Oh, che bello Guglielo! Che bello? Che bello, Guglielo! Oh che bello, oh che bello il tuo pezzo e il tuo cuore Oh che bello, oh che bello, ciao papi